Jogu kontinuasaun Liga Timorense segundu divizaun nian, ekipa Nagarjo kontra Fitun Estudante tenke paradu hafoin hamosu dezentendimentu entre prezidente klube ho arbitrajen. Tuir observasaun Timor Post nian iha terrenu, haree situasaun ne'e akontese hafoin prezidente klube Nagarjo FC la satisfeitu ho árbitru ne'ebé lidera jogu, foti sala desizaun tanba bola falta iha liur. Árbitru hatudu fali iha grander laran hodi fó penalidade ba ekipa Fitun Estudante. Nune'e prezidente klube Nagarjo la simu no halo krítika maka'as, inklui riba no tuda kadeira iha tribun VIP ninian, tun mai iha kraik, kadeira konsege tohar tiha. Enkuantu diretór kompetisaun Liga Timorense, Martinho Ribeiro hateten, jogu refere paradu no adia fali ba tempu seluk, tuir konkordánsia klube rua ne'e hamutuk ho órgaun liga no arbitrajen sira. Nagarjo ho FL ne'e, ita, ami foti bolu klube rua hotu, ita foti desizaun para jogu ne'e adia. Ya, ami sei bolu fali klube rua mai para sei ko'alia oin. Ko'alia hotu ne'e laran, mas komu la iha naran saida, ne'ebé ami sei bolu fali sira mai para hodi atu esplika katak jogu ne'e sei tunda, mas tunda bainhira no sira ami sei anunsia fila fali. Ne'ebé jogu ne'e tunda. Adia. Seidauk, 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 ami sei haree buat ne'e hotu lai. Depois maka ami sei ko'alia. Loos. Tanba ne'e kan desizaun arbitrajen. Ohin jogu ne'e para minutu 33. Ne'ebé ita hela 12 minutos para ita tama ba hotu. Ida-ne'e kan ita sei haree lai ba desizaun árbitru ne'e kan, ohin depois ita ba, depois ita ko'alia buat ne'e tanba agora ita labele hala'o jogu tanba tempu mós labele la permite, maka ami hodi adia jogu. Ne'e regulamentu iha mós hatete. Bele adia jogu kuandu iha distúrbiu ruma iha akontese. Portantu, insidente ne'e akontese hafoin árbitru foti desizaun ba ekipa Nagarjo ladún balansu bola kona jogadór Nagarjo nia liman fora husi grande laran, maibé árbitru foti desizaun fó penalidade ba Fitun Estudante. No konsidera árbitru la hatudu profisionalidade no neutralidade iha jogu refere, foti desizaun arbiru sein halo konsultasaun ruma husi árbitru rezerva, inklui liña sira, hodi foti desizaun hakarak hamonu ekipa Nagarjo FC iha jogu refere. Entretantu, jogu entre klube Nagarjo FC kontra Fitun Estudante Lorosa'e ka FL FC ne'e realiza iha Estádiu Munisipál Dili, kinta-feira, loron 16 loraik, fulan Marsu tinan 2023. Reportajen Jimmy Pires, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.